Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Arni Keme Production ahin pen non Karbi lun kanarjan kimi kasonse ponji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Arni Keme Production ahin pen kasonse ponji non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Nangpanong. Ne kai along nangkevang pen, pirthe sampri ketur dang pen, ne kai kangting saloti nangpatheang. Nangkachingki menai ason pen, pangbar dam un-e madu pen, apun pen achak kechoklim ne kai aphan. Labangso lun kanarjan along cheparjan ponji abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Prince Ronghang. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjan dun theknei abangphi Sami Barsha Beypi. Labangso alunjir alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke ase kijumenei alunsepo, lunsepo Chingbai Tisso. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke ase kijumenei alunsepi, lunsepi Nitu Timungpi. Labangso alunjir music director lake akehai Omit Rongpi lapen ke labangso alunjir recording pon lake Nongklar Studio. Labangso studio kedo lake Diphu along. Labangso alunjir lyrics ketok abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Labangso lun kanarjan along direction abangphu lake Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kanarjan along direction kethan theknei lapen ke choreography kethan theknei abangphu akehai Jitul Timung. Camera lapen editing abangphu lake akehai Lipson Hanse, alangli lake Nick Motion Studio pen. Labangso lun kanarjan producer abangphu lake akehai Mongol Singh Ronghang. Labangso lun kanarjan nonsi cheparjan ponlang. Lapen ke labangso lun kanarjan langmepikji lapen ke alunjir sitame arjumepik. Lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Arni Keme Production YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang palongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.